Ӏожалло Ӏехавой, веце дӀахьой, ял йоцуш вирзинарг лар йоцуш вов. Лелашна вицвелча Далла вицлой, оцу воккха лаптий чохь хӀуп хана тхов. Лелашна Везачу вицвелча Далла рицлой, вазла ваккха латти чохь укхана тхо. Даим со хьегначул цӀе берриге гӀой, цуьнга баркалло хилалаш, аьтто хилахь. Цигахь лийнера ас бералли дой, цигахь лийнера сайн чурта дагахь. Цигахь лийнера ас бералли дой, цигахь лийнера сайн чурта дагахь. Яллой Ӏаш хетало безна имо, малх кхуллуш бӀаьрг тоьхча геннара дӀа. Хьомсара ламанах хьелчаш хедо, хӀуссанна вогӀалой веха со Ӏа. Хьомсара ламанах хьелчаш хедо, хӀуссанна вогӀалой веха со Ӏа. Дог мерза гулалой цӀе берриге гӀой, дегнийн хьу ясталаш бӀаьста гура. Сан метта бӀаьрг кхохий сан бӀаьрарой, сан бердаш хьасталаш ганза сола. Сан метта бӀаьрг кхохий сан бӀаьрарой, сан бердаш хьасталаш ганза сола. Цигахь лийнера ас бералли дой, цигахь лийнера сайн чурта дагахь. Эпнаш ял дукха бохий гонаха бертахой, дезамна бӀаьра лала елаш цигахь. Эпнаш ял дукха бохий гонаха бертахой, дезамна бӀаьра лала елаш цигахь. Эпнаш ял дукха бохий гонаха бертахой, дезамна бӀаьра лала елаш цигахь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду, махкахой. 30 шо хьалха, 27-чу октябрехь, нохчийн чохь харжамаш дӀабахара. Оцу дийнахь нохчийн къомо мехкан да хаьржира, президент Джохар Дудаев. Оцу дийнахь вай къомо бина болу харжам, иза Джохар Дудаев дарже кхачо бина харжам бацара, я дарже кхачош бина харжам бацара. Оцу дийнахь Дудаев Джохар мехкан да хоржуш нохчийн къомо бина харжам, иза нохчийн къомо шен пачхьалкх кхолла бина сацам бара. Цул тӀаьхьа хӀокху 30 шарчохь нохчийн къоман тӀе луьра шиъ тӀом беара тӀе. Амма нохчаша шайн Ӏалашо, шаьш бина болу сацам, и ларбеш, дукхе а дукха беза мах дӀа а белла оцунах, хӀунда аьлча бӀеннашкахь, эзарнашкахь хӀокху вай мехкан мах болуш болу къонахий а, мехкарий а уьш дӀакхелхара оцу луьрачу тӀамехь, маршонан новкъа къийсамехь. ТӀаккха тахана вай мохк йийсаре лаьцна белахь, маршонан новкъара вай къам юхадаьлла дац, шайн ойланца а, кхетамца а иза хӀетахь шаьш бина болчу сацам тӀехь ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа тӀекхуьуш йолу тӀаьхье, цхьаъ-шиъ тӀаьхье оццу ойланца а, оццу кхетамца а таханлерчу дийне хьа а кхаьчна. Вай мохк йийсаре лаьцна белахь а, вай хӀокху вешан пачхьалкх бух, пачхьалкхехь хила дезаш долу, хила лаьттана долу, пачхьалкх къоман бакъо, и пачхьалкх кхолла йолуш йолу къоман бакъо, оцу тӀе а тевжина, вай вешан пачхьалкх бух ларбина. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь, вай цхьа а шеко яц, вай мохк паргӀат а бер бу, вай маьрша а хир ду, вай вешан пачхьалкх юха а денйина, чӀагӀйина дӀа а хӀоттор ю. Тахана Нохчийчохь лаьтташ долу хьал латта иштта чекхдала йиш йолуш дац, хӀунда аьлча оцу Нохчийчохь долу и хьал хӀоттийна долу пачхьалкх Россия, цу чуьра шен, цу чохь баккхий хийцамаш хир бу, баккхий карчамаш хир бу. ТӀаккха нохчийн къомана, оцу оьрсийн къаьмнашна, оьрсийн къомана тахана дуьненан юкъера шайн лулахойн пачхьалкхашкахь, дуьненан юкъахь дӀахьош йолчу политикехь шаьш дина а, лелийна а зуламах тахана оцу Россин куьйгаллехь болчу нехан жоп дала дезар ду. Нохчийн къомана Нохчийчохь дина зуламех дала а дезар ду, луларчу пачхьалкхашкахь динчу зуламех дала а дезар ду, ткъа хӀокху дуьненан юкъехь шаьш питанашца а, зуламашца а дӀахьош йолчу политикехь шаьш бина болу, шаьш дина долчу зуламех жоп дала а дезар ду. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь, вай цу тӀехь цхьа а тайпана шеко яц. ТӀаккха тахана дийнахь вайна хаа дезаш дерг, вай кхета дезаш дерг. Хийцамаш а хилла, карчамаш а хилла, тахана вай цӀахь а оцу оьрсийн пачхьалкхан идеологи тӀехь а лаьтташ цхьа нах бу, оцу Россино шайга тахана кховдийначу даржех, шайна деллачу рицкъанах Ӏеха а белла, нохчийн къомана, бусалба нахана а зуламаш а деш. Амма церан оцу шаьш дӀахӀиттина болчу нехан санна, шаьш чохь лелош долчу зуламех, шаьш даржийначу талорах жоп дала дезар ду, цаьрга жоп доьхур ду, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Тахана сан вай къоме ала цхьа хӀума ду. Вайн тахана мел холчохь делахь, вайна тӀебеана бала а, сингаттам и мел онда белахь, мел нуьцкъарх белахь а, вай тахана хӀокху вешан кхетамца, ойланца вай чекхдовла дезаш дерг, вай лардан дезаш дерг и къоман бакъо ю. Цхьа а тайпана шеко яц шуна, вай вешан маьрша а дойла, вешан мехкан дай а хила, вай дӀахӀитталца, вай бусалбанаш хила а дуьтур дац шуна, хила ма-деззара, Дала ма-бохху, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай тӀедехкина долчу суннаташца даза а, чекхдовла а. Вай нохчий а хилла, вешан Ӏадаташ, вешан гӀиллакхаш лардеш, вешан мотт ларбеш, вешан хилла йолчу исторехь лаьттина долу хьал, иза ваьш тӀаьхьа тӀекхуьучу тӀаьхьенна и довза а довзуьйтуш, дӀа а хӀоьттина, къам хила чекхдовла а йиш яц вай. Цундела вай коьрта Ӏалашо вай пачхьалкх хилар ю, и пачхьалкх маьрша яккхарций, и пачхьалкх паргӀатъяларций вай кхане ю. Цундела вай хӀинццалц хӀокху масийтта бӀешарахь, кхоъ-диъ бӀе шо ду, историкаша билгалдоккхуш дерг вай къийсам латтийна болу. Оцу кхаа-деа бӀешар чохь вай тахана санна вешан пачхьалкх хилла, нисделла, чӀагӀделла, дӀахӀитта, вай иштта уллохь хилла а дац, иштта герга дахана а дац вай. Тахана санна, Дала мукъалахь, вай мохк паргӀат а бер бу, вай вешан пачхьалкх чӀагӀйийр ю, денйийр ю. Веза хинна волчу АллахӀ Дала оцу дийне довла, хӀара тахана долуш долу хьал хийца а, цу тӀехь къахьега а Дала ницкъ лойла вай, везан Дела. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Марша догӀийла, махкахой. Вайн ма-хаъара, тахана 27-гӀа октябрь, 2021-гӀа шо ду, 30 шо хьалха нохчийн столицехь, Жохар-гӀалахь выбораш чекхъевлла, президент, вайн республикан президент Жохар Дудаев хаьржина де ду вайн. Дала массо а нохчийн къам декъалдойла оцу денца. Дала мукъалахь, вай паргӀато дӀаяьлла яц шуна, вай хӀораммо шен даг чохь и лелийчхьана, вай паргӀато, Дала мукъалахь, вай йо хьаоьцур ю, вай паргӀат свободный къам хир ду. Вай нагахь санна свободный къам, и свобода добиться ца дахь, вайна хазна санна зене ду иза, хӀунда аьлча Россино шайн луъург вайн тӀехь лела а дина хӀинццалц. Депортацеш йина, репрессеш йина, Сибре бохуьйту бохуш дуккха кӀентий, доьналла а, къонахалла а долу кӀентий Сибре а бохуьйтина, цхьа а бахьана а доцуш. ТӀаккха вайн ма-хаъара, иза тӀаьххьара ши тӀом бина. До 300 тысяч къам хӀаллакдина, зударий, бераш, баккхий нах, шайн ницкъ кхаьчча, шадолу къам хӀаллакдан тӀедиттина герз ду вайна, хӀунда аьлча бомбанаш цхьа а хержа ма ца ваьржи, цара тӀе мел тоьхна герз кхеттаделхьара, вайх цхьа а висина ара вацара. Цундела вайна хаа деза, тахана вайца хӀун юкъаметтиг Россино лелаяхь а, вай дезаш, вай оьшуш лелош цхьа а ма дац вайца шайн тактика йоцург. В конечном итоге вай къам, именно вай къам доцуш, вай мохк безаш бу уьш, Ну, иза царна ца хиндерг ду, Дала мукъалахь. ТӀаккха международный план тӀедиллича, цара вайна тӀехь йинарг геноцид ю, преступление против человечности ю, военные преступленеш ю, и хилар вай доказать дан дезаш ду, и доказать дан чуделла документаш ду, Дала мукъалахь, международный уголовный суде. Цундела вай оцу тӀехь беш болх бу, бийр болуш бу, вешан бакъонаш защищать йийр йолуш ю, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Дала хӀокху дийнахь вай паргӀатонан де ду хӀара, вай первый президент хьан а хӀун бахь, первый президент хаьржина, независимый пачхьалкхан президент хаьржина де а ду хӀара, Дала вайна Джохар хьакховдийна некъ чекхбаккха доьналла, къонахалла, собар лойла. Дела реза хуьлда массарна. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме махкой, тахана 27 октябрь ду вайн, нисса 30 шо хьалха вайн даймехкехь президент волуш, парламент декъашхо волуш, иштта дуьххьара йош йоцу пачхьалкх вай кхайкхинчул тӀаьхьа дона, иштта харжам хуьлуш де нисделира вай дона, тӀаккха иза денна иштта сий ларам беш, тахана иштта вай накъосташа, къаьсттина цхьа кегийрхоша дона, иза цхьа тидаме лацийта лаьа суна дона, иштта дистхилахьара, даккхийнаш аьлла, массанхьа а хӀокху Европехьа, кхечанхьа вай Ӏаш болу мухӀажир нахага, тӀаккха пачхьалкхан декъашхошка иштта бина кхайкхам бу. ТӀаккха и цунна бакъ долуш иштта воккха а ву со дона, и баккхийчарна хӀокху дийнах лаьцна, тӀаккха гина а, довзна а дара, шаьш дакъа лаьцна а бара. Эцу дийнахь кечам беш, хӀинца масала вай накъостий, юха кегийчара таханлерчу дийнахь хӀара вайн дагадоуьйтуш, иштта дистхилахьара, дег хьахдахьара доцца аьлла, иштта массо а маьӀӀехь хӀокху дуьнен тӀехь мел болу вай накъосташка иштта дистхилар, и ду вайн доккха хӀума а ду, дика маьӀнехь хӀума а ду дона, хӀокху хӀуманна бала хилар, хӀокхунна тӀаьхье хилар, хӀокху вай къомо хьабохьуш болу маршо новкъанна хӀара тесна ца хилар дона, я хир боцур, и гойтуш, и тидаме доккхуш хӀума ду иза дона, цундела Дала сий дойла иштта вай кегийрхоша дона, Дала кхиа бойла уьш дона, тӀаккха ша хӀокху дегӀ лаьцна, хӀокху дийнах лаьцна иштта доцца хьахийчий дона, хӀокху дийнахь вай йоцуш йоцу пачхьалкхан дуьххьарлера президент вара вай, хаьржинарг ду вай къомо, шен маьрша арадаьлла долу къам мо маьрша куьйгалхо хаьржар ду хьуна, иза вара ду хьуна Джохар Дудаев, Дала гӀазотехь войла иза ду хьуна. ТӀаккха хӀокху масийтта бӀешарехь вай къомо латтош болу къийсамехь, и вай мостагӀа, вай пачхьалкх, вай къоман мостагӀа, вай даймехка веачхьана, иштта оцу кепара де нисделла дацара вай махкахь ду хьуна. Массо а меттехь адам арадаьлла ду хьуна. Хаза и кхаж тосуш йолу меттигаш ду хьуна, уьш юьзна лаьтташ, тӀаккха арахь деш зуькарш, дохуш сагӀанаш, ловзарш ду хьуна, хохкуш ковраш йолуш майданашкахь ду хьуна, иштта баккъала доккха сийлахь деза де дара и де ду хьуна, вай цундела цуьнан ларам а, цуьнан дозалла а, хӀинца а вай цунна буьззина цхьа мах хадийна бац, амма тӀаьхьале тӀаьхьалонна а ду хьуна, иштта доккха кегийчара тахана шайн кхетамца дуй, и мел деза де хилла шайна хоуьйтуш ду хьуна, вай къоман иза цхьа тидаме лацара, цунах юха боху вай ду хьуна, чӀогӀа хаза кхаъ бу суна, сайна а ду хьуна, эцу балхаца. ТӀаккха вайна ма-хаъара, иштта дуьххьара хаьржина вай къоман президент Джохар Дудаев, юха цул тӀаьхьа, хӀинца керла заман чохь, тӀаьхьалера муьрехь, цунах кхиболу вай куьйгалхой, вай бӀаьчча лаьттана болу дона, гӀазотехь дӀабахана болу Далла герга дона, царах лаьцна, тӀаккха хӀинца тӀаьхьабогӀуш болу, хӀинца вай хӀокху гӀаролехь лаьтташ болу пачхьалкх ду, лардеш лаьтташ болу вай вежаршна, йижаршна ца олуш хӀума дитина дан а дац. Амма и цхьа дешнаш эр ду ас дона, цхьа нехаш ю, уьш юкъа тӀаьхьахьоькхуш ерш дона, массо а агӀо. ТӀаккха и цхьа дешнаш эр ду ас дона, масала, Жовхарс аьлла ду бохуш хезна суна и дешнаш дона, ша дӀа а вер ву шуна, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа шена тӀе ца хьокхуш. Нех юьсур яц шуна дона. Амма цхьа де догӀур ду шуна дона, цхьа бӀаьстан юьххьехь хьокхуш болу и цхьа хаза бовха мох дона. Цо муха йоккху гуьйранна вахьа доьжна гӀа хӀума хаххолиг лахь дойтархьама, кӀожа дӀадуьгу цо и дона, кӀелара латтан бухара хьалайолуш йолу буц сенал биргал а йоккхуш дона, хаза дона, заза а доккхуш. Иштта оцу кепара цхьа зама йогӀур ю шуна, шена тӀехьаккха йолу и нехаш а, и харцо а хьакха дӀайоккхур ю шуна аьлла. Иштта цхьа хаза дешнаш ду аьлла, иштта Жовхарера хезна суна дона. ТӀаккха цунний дайна, таханлерчу дийнахь, махкахой, и вай мостагӀчо, и мостагӀчо бохкабелла болу и ямарта нах а дона, дийца а ца дуьйцуш, хӀокху дийнах лаьцна, хӀокху вай къоман маршонах, хӀокху 100 шарахь хьабеана болу вай маршонан новкъанна а дона, хӀума дуьтуш дан а дац цара. Амма кхане дона, вайгахь ю шуна дона, кхане вай къомехь ю шуна, бакъо ю шуна тоьлан ерг а дона, тӀаккха вайна ма-хаъара дона, бода а даим лаьтташ бац, бода дӀабер бу дона, серло а дона, и бода дӀабаьллачул тӀаьхьа серло гучуер ю аьлла ду-кх дона. ТӀаккха иштта оцу кепара, вай къоман юханехьа маршо хир ю шуна, вай хӀара денош дона, кхидолу вай сийлахь долу деза денош, уьш вай махкахь дона, хаза вай дӀабахана болу вай йижарий, вежарий хьаха а беш дона, церан сий-ларам а деш, дӀахьур ду шуна, иншааллахӀ. ТӀаккха иза иштта хилара, иза таханлерчу дийнахь хӀокху кегийчара хӀара болх бахьара аьлла вайга хьакховдийна долу, цара хӀара, церан дог-ойлано и гойтуш ду шуна дона. ТӀаккха Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала шен къинхетамца юха вай кху маршонан деношка вай къоман маршо кхачадойла вай дона, Ӏадика йойла, марша Ӏойла шу дона. Цундела вай дуьххьара Нохчийчохь президент хаьржина Джохар Дудаев Мусаевич. 90 шо кхочуш. И де хӀокху вай вовшах а кхетта, и де дага а даийтуш, и карла а доккхуш. Цуьнций эцна мел кхелхинчий, шин тӀам тӀехь Дала гӀазот къобалдойла массеран. Амин. Дала вай лелочун тӀаьхье беркате йойла вай. Дала хӀора некъа тӀе чекхдолу пурба а лойла вайна, хӀора некъа цӀендерза пурба а лойла вайна. Амин. Ассаламу Ӏалайкум, сан махкой. Де дика долчу. Со Ихван Гириханов ву. Тахана цхьа бахьана даьлла вайна, вайна хууш дерг а, гинарг а дӀаала. Суна къинтӀера довла, сан юьхь-сибат шуна ца гарна. ХӀунда аьлча тахана цхьа ун кхетта сох, юьхь йистаний, бӀаьрг хиш оьхуш. Цундела айса ала дезарг а ас тахана дӀаэр ду. ХӀунда аьлча вайна доккха бахьана ду и дӀаала а. Кхана иштта 90 шо кхочуш вай дуьххьара пачхьалкх дӀахӀоттош, вай дуьххьара куьйгалхой билгалбохуш, кхачдеш де ду 27-чу октябрехь. Со хӀокху машан некъа тӀехь волу 31 шо ду. Кхаж тосучу хенахь цул хьалха суьдхо болх беш вара со вай гӀалахь. ТӀаккха совет Ӏедал духуш, масийтта тоба ма йирий вай, масийтта некъ ма барий вай. Муьлхачу некъа тӀе вала аьлла, суна цкъа а ойла а ца хилла, хӀунда аьлча машан некъа тӀехь со хаал хилчхьана, со нохчи вуй хууш цу тӀехь хилла а ву. Иштта бахьана даьлча, со сайн дарж дитина машан некъа тӀе велира. ТӀаккха цу хенахь вай комитет яра, Международный комитет по правам человека бохуш, Сайд-Эми Ибрагимов коьртахь волуш. И комитет кхуллучу хенахь цунна гӀонча а хилла, цигара ас бан безаш болу некъ билгал а баьккхина, парламент декъашхо хир ву аьлла, кхаж тасийта юкъавахана со а вара. Делан къинхетамца оцу дийнахь, 27-чу октябрехь, вай билгалбехира вай махка куьйгалхо а, Джохар Дудаев, Дала гӀазот къобалдойла цунна, хӀокху машан некъа тӀехь Далла дуьхьал дӀабаханчу массеран а. Иштта хаьржина парламент яра оцу дийнахь. Ӏедал структураш олу цунах. Цундела цхьа а шеко яц оцу дийнахь дуьххьал вай хилла гулам, нохчийн къоман гулам, шо хьалха кхажамаш тасале билгалдаьккхина дара. Ӏедал структураш дӀахӀиттае, Ӏедал дӀахӀоттае, дӀакхайкхае, дуьненна хозуьйтуш вай машар пачхьалкх хилар. Иза вай хӀокху дийнахь, 27-чу дийнахь гайта а гайтара. ТӀаккха тахана а дуьйцуш ду, харжамаш нийса хилли, ца хилли, нах баьхкиний, ца баьхкиний. Делаца чӀагӀо ю сан, оцу дийнахь санна дог цӀена долуш, дукхахберш кхаж таса ма баьхкина. кхаж таса бакъо еш билгалбаьхча, цу юккъера 62% нах кхаж ма тесна. И нийса кхаж тесна аьлла чӀагӀдина кехат ма ду. Наблюдательный группа олуш яра-кх вай цу хенахь, цу коьртахь верг жима дарж долуш стаг вацара, Центральный избирательный комиссин коьртахь волу Гуьржийн махкара Чиракадзе бохуш стаг вара. Цуьнан гӀонча, эксперт Организации непредставленных народов Болконский вара. Оцу группе наблюдательный декъашхой депутаташ бара Верховный Совет Грузии, дукха журналисташ, правозащитникаш. Шадерг дика ду ала ваьхьар вац. Кегий маьрса кхаж тосучу хенахь новкъарло еш нах бара. И шадерг талла а теллина, оцу наблюдательный группо чӀагӀдира оцу дийнахь хилла йолу харжамаш нийса хиларе, нах шайн лаамца кхаж тасаре, тӀаккха цхьацца юьрташкахь новкъарло еш болу нах, цара хӀунда новкъарло йина, иза а билгалдаьккхина дара. ТӀаккха со а ву Наттиришн районера хаьржина. Ас деш долу къамел хазар ду царна. Пхеа ярто кхаж тесна хаьржина ву со. Тхо шиъ вара Наттиришн районера. Юси бохуш, Дала гечдойла цунна, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Цундела дехьа кхаж тесси, сехьа кхаж ца тесси бохуш дерг дуй, иза дӀадаккха мегар ду шуна, хӀунда аьлча кхаж ца тосуш со цу юкъа гӀур вацара, кхаж тесна дела, суна бахка а баьхкина, сайн юьртара нах баьхкина дела, Комитет по правам человека, цо тӀе а биллина, цу юкъа вахана а ву. Делан къинхетам, сайга далуш дерг дан а дина, дохко а ца ваьлла цхьана секундана айса лелийчунна. Закон тӀе а гӀиртина, низам тӀе а гӀиртина гӀерташ ву. Цундела вай ала дезарг тахана, чӀагӀдан дезарг, вай пачхьалкх оцу дийнахь кхолларе, цунна дозалла даре. 30 шо дукха хан яц пачхьалкхана. Ну, адамийн дахарца бараме дилча, тоьаш хан ю иза. 30 шо. Цундела тахана вай дехастехь нах паргӀат бац. ПаргӀат бац. Оцунна ойла еза вай. Дала вайна белла болу некъ, машаран некъ, вай ворхӀе дас сатийсина, оцу машаран некъа тӀера вай довла бакъо яц. Вайна тӀехь тахана а латтош Ӏазап ду. Вай зуьйш ду даимна а. Цундела вай сема хила деза, вай лелош дерг хӀун ду хууш. Вай бинчу низамца, вай хадийначу махца, вай пачхьалкх хилар билгалдоккхуш, и оьрсий вай цӀубдарш санна вай дегӀах летта волу оьрсий дӀа а бохуш, вай паргӀат, вай дегӀаста юхадерза дезаш ду вай, Дала мукъалахь, иншаллахӀ. Дала цу тӀе аьтто бойла. Ӏадика йолда. Дийца шорта дара ас са аьлларг, вайчарна тӀетухур хир ду. Дала диканехь вовшахтохийла вай. Салам-маршалла ду массаьрга а. 27-чу октябрехь 30 шо кхочуш, йозуш йоцу нохчийн пачхьалкхан хьалхара президент Джохар Дудаев хаьржина. Цунах лаьцна цхьа ши дош ала лаьара суна оьрсийн маттахь. 27 октября исполняется 30 лет избранию первого президента Чеченской Республики Джохара Дудаева. Прежде чем сказать о значении личности Джохара Дудаева в новейшей истории чеченского народа, хотелось бы начать с того, что стремление народов, населявших Советский Союз, к независимости и созданию суверенных государств подтолкнули известные события в самом СССР. Во второй половине 80-х годов начался период так называемой перестройки, в ходе которой были инициированы реформы, направленные на экономическое ускорение, гласность и демократизацию государственной и общественно-политической деятельности. Этот процесс демократизации гласности привёл к общей системной дезинтеграции во всех сферах жизни, что явилось началом распада СССР и стремлением некоторых союзных республик к государственной и экономической независимости. В первую очередь это были Латвия, Литва и Эстония, которые первые смело и решительно воспользовались моментом и провозгласили государственную независимость балтийских республик. Хочется напомнить, что Джохар Дудаев в этот период находился в Эстонии. С 1987 по 1991 годы Дудаев был командиром стратегической тяжёлой бомбардировочной дивизии в городе Тарту в Эстонии. Одновременно исполнял обязанности начальника военного гарнизона. В Эстонии Дудаев дружил и общался с замечательными эстонскими патриотами, боровшимися против советской оккупации. Я сама много раз бывала в Эстонии, особенно в Тарту, встречалась с политиками, диссидентами, бывшими политическими заключёнными, которые лично были знакомы с Джохаром Дудаевым и очень высоко ценили роль Джохара Дудаева как главнокомандующего стратегической авиации в Эстонии, так и в Чеченской Республике на посту президента. Я уверена, что политические процессы за освобождение от советской оккупации, проходившие в балтийских республиках, имели влияние на личность Джохара Дудаева. В Чечне в период перестройки начался активный процесс политической и общественной самоорганизации чеченцев. У народа прорезался голос и свободное мышление, а лидеры воодушевляли смелыми призывами. В это судьбоносное время появление Джохара Дудаева в общественной жизни чеченского народа стало значимым событием. Иначе и не могло быть. Его личность, вся его судьба и жизнь вела его к тому, чтобы стать президентом независимой Чеченской Республики. Бывшие коллеги Дудаева из авиации в своих воспоминаниях говорили, что Дудаев был чрезвычайно честный и порядочный человек. Его отличали выдержка, спокойствие и забота о людях. 30 лет назад Джохар Дудаев стал первым президентом Чеченской Республики, взяв на себя огромную ответственность в столь сложное время. Он с великой честью исполнил свой долг перед народом. Дудаев обладал стратегическим аналитическим мышлением. Его выступления, высказывания, интервью, его борьба за свободу своего народа снискали ему уважение не только чеченцев, но и других народов мира. Великий сын своего народа Джохар Дудаев воплотил в себе лучшие национальные черты: приверженность к свободе, высокий интеллект и мудрость, беспредельное мужество и самопожертвование во имя своего народа и свободы. Его имя в веках останется в истории чеченского народа наряду с именами шейха Мансура, Теми Биболта и других, которые боролись за свободу чеченцев. В мире нет уголка, где не знали бы имя Джохара Дудаева. Его именем названы площади и скверы, улицы и аллеи в различных странах мира. Первая мемориальная доска памяти Джохара Дудаева была открыта 20 июня 1997 года в городе Тарту, Эстония, на стене гостиницы «Барклай», которая была в советское время зданием военной комендатуры. А военную комендатуру возглавлял Джохар Дудаев. В номере гостиницы, где был кабинет Джохара Дудаева, висит его портрет и оставлен тот паркет, по которому ходил Джохар. Надпись на стене гостиницы гласит, цитирую: «В этом доме работал в 1987 и 1991 годах первый президент Чеченской Республики Ичкерия генерал Джохар Дудаев». Эта надпись сделана также на чеченском и английском языках. Также памятная доска открыта в украинском городе Полтаве в 2007 году по улице Никитченко на доме номер 6. Немало улиц и площадей названы в разных странах и городах мира. В столице Латвии Риге с 1996 года есть улица Джохара Дудаева. В столице Литвы Вильнюсе с 1996 года есть сквер Джохара Дудаева. Рядом находящаяся остановка общественного транспорта носит название также сквер Джохара Дудаева. В Вильнюсском сквере имени Дудаева установлен памятник из черного мрамора. На нем выбиты строчки известного литовского поэта Сигитаса Геды, посвященные Джохару Дудаеву. Цитирую: «О сын, если века другого дождешься и, стоя на высоком Кавказе, оглянешься вокруг, не забывай, что и здесь были мужчины, поднявшие народ и ушедшие свободы святые идеалы защитить». В столице Польши, Варшаве, с 2005 года есть площадь имени Джохара Дудаева. В Турции во многих городах есть парки, улицы, проспекты, названные его именем. В Украине, в городе Ивано-Франковск, есть улица Джохара Дудаева. Во Львове улица Джохара Дудаева. В городе Хмельницкий улица Джохара Дудаева. Есть информация, что в Боснии и Герцеговине, в городе Горажде, есть улица Джохара Дудаева. Заканчивая свое слово, скажу, что чеченцы не осознают себя без свободы и без подлинной независимости. Таков менталитет нашего народа. Можно завоевать Чечню, можно до поры до времени угнетать ее народ, но нельзя уничтожить дух свободы чеченского народа. Мы победим, потому что мы правы. Сегодня очень знаменательный день, поскольку 30 лет назад в этот день чеченский народ выбрал первого президента Чеченской Республики Ичкерии Джохара Дудаева, героя всего Кавказа. Я всегда в своих выступлениях, в своих статьях, я всегда это особенно выделяю, потому что Джохар герой не только чеченского народа, он герой всего Кавказа и в то же время герой всех свободолюбивых людей на планете. И Джохар боролся, Джохар прошел этот путь только по одной причине. Его самая большая мечта была то, что Кавказ был свободным. И Чечня, я всегда говорю, что Чечня является северной крепостью всего Кавказа. И, исходя из этого, всегда первый удар принимали наши братья-чеченцы. И очень часто бывает, меня разные люди из разных категорий, из разных национальностей спрашивают, что: «Лачен, ты не чеченец, ты азербайджанец. Ну зачем тебе вообще эти лишние проблемы? Почему ты помогаешь чеченцам, поддерживаешь чеченцев? Ну, чеченцев они имеют в виду ичкерийцев. И я им отвечаю, что лишь по одной причине, что сегодня ичкерийцы продолжают путь великого героя всего Кавказа Джохара Дудаева. Они борются за ту цель, которого хотел достичь Джохар Дудаев. И когда, говоря ичкерийцев, я хочу напомнить, что с августа этого месяца я тоже и де-юре ичкериец, поскольку я гражданин Чеченской Республики Ичкерия, и я этим горд. И я считаю, что каждый свободолюбивший человек, гражданин Чеченской Республики Ичкерия, каждый гражданин всего Кавказа должен бороться за идеи Джохара. Пока что мы в этом пути, мы ведём, продолжаем тот путь, которого начал Джохар Дудаев. Джохар жив. Пока на свете есть лишь один, только один свободолюбивый человек, это означает, что Джохар жив. Слава героям Кавказа! Ассаламу алайкум, салам-маршалла ду махкахошка массаьрга. Тахана 27 октябрь ду, 2021-гӀа шо. 30 шо хьалха вай декъастан Даймехкан Нохчийчохь хилла харжамаш ву, цу харжамашкахь Жовхар Дудаев президент хоржуш, хӀокху 27-чу октябрехь, 30 шо хьалха, эггара дуьхьал волу президент Жохар Дудаев, АллахӀ Дала гӀазот къобалдойла цунна, вай нохчий, вай нохчаш, вай махкахоша, массо а цхьаъ санна, ара а бой, хаьржа а хаьржа, кхаж а кесса, дуьйцуш молча долуш, деш зуькарш долуш, сикъерамаш болуш, ловзаргаш долуш, доккхуш сагӀанаш долуш, иштта хаьржина вай эггара дуьхьал хилла волу президент Жовхар Дудаев, АллахӀ Дала гӀазот къобалдойла цунна, иштта хӀара де билгалдоккхуш, бакъ йолу истори кегийчаьрга дӀа а йовзуьйтуш, иштта хӀокху тӀехь дакъа лоцуш, таханлерчу дийнахь, хӀокху 27-чу октябре, хӀокху массо а дуьненан маьӀнашкахула, массо а хӀокху Евросоюзан пачхьалкхашкахула иштта доккхуш сагӀанаш ду, юьйш молтанаш ю. Иштта дакъа лоцуш, тахана вай кегий нах, вай мехкарий а бу тахана. ХӀара болх, хӀара гӀуллакх деш дӀакхоьхьуш, Делан къинхетам боху бу вай хӀинца кхиъна долу, вай чкъор, вай доьзалш, кегий нах, мехкарий. АллахӀ Дала диканца агӀор бекхам бойла шуна, Дела реза хуьлда шуна. Иштта ца хилча, шу кхин йиш ма яцара, кхин аьтту а ма бацара. Дела реза хуьлда. ТӀаккха муха а агӀора коьртачу Жовхар дуьхьал паччахь вац яхаш, оцу тӀехь догӀана къахьоьгучеран, оцу тӀехь харжечеран, оцу и харцо лелочеран таханлерчу дийнахь хӀокху кегийчу нах, мехкарш хьахаийтинарг хӀун ду вайна? ХӀара цкъа а дицдерг дац хӀара де. ХӀара дуьне мел лаьтта Жовхар эггара дуьхьал волу паччахь хилар, президент хилар, и де тӀедогӀуш массо а дийнахь, массо а шарахь, Дала мукъалахь, оцу тӀехь беш кегийчара болх бу. Жигара боккхуш бу и болх. Жигара боккхуш ду, дӀахьогболуш бу. Дийзехь, ца дийзехь, лаахь, ца лаахь. Бакъо бакъо ю, харцо харцо ю. ТӀаккха таханлерчу дийнахь кегийчу нахана, мехкаршна тӀекхуьуш долу, берашна хууш ду, Джовхар эггара дуьхьал нохчийн къомо, нохчийн сийлахь къомо, турпал къомо хаьржина вуй. Хазнех санна дийнал долуш, хазнех санна къонахалла долуш, Ӏилма долуш вара Джовхар. АллахӀ Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, нохчийн къоман сий долуш къонах вара. Дала мукъалахь, хӀара дуьне мел лаьтта Джовхаран цӀий лаьттарг ю, езъерг ю, иштта массо а пачхьалкхашкахула Джовхаран цӀарах кхоьллина майданаш ю, урамаш бу. Оцу тӀехь догӀана хӀокху дуьненан юкъе лелаш йолу бакъонаш, Дала мукъалахь, хӀара бакъой, харцой, хӀара хӀокху дуьнен чу тахана лаьтташ йолу хӀара бакъо, харцо дов ду, бакъо тоьллачул тӀаьхьа Джовхар вай Нохчийчу, вай декъастан, вай даймехкан дӀа мел бахана болу паччахьашна, турпалхошна, вай турпал вежаршна, йижаршна, Дала мукъалахь, иштта майданаш, урамаш, школаш, Дала мукъалахь, цӀераш тохкург ю, церан цӀераш дашо элпанаш царна яздина хир ду. Дала мукъалахь, Дела реза хуьлда ма мел духучарна. Со Австрера вахархо ву, Идиг ЖовгӀаст ву. Тахана со диаспора декъашхо хилар терра, хӀокху Австрера диаспора цӀерах кху мехкан Ӏаш болу, хӀокху маршо некъаца къахьоьгуш болуш, харж еш болуш, дикане, воне лаьтташ болу, хӀокху маршо некъаца долу, хӀокху 30 шарахь шайн дахар Ӏа а делла хьабохуш болу вай махкахой цӀерах, вай дӀабахана болу вай турпал вежарий, йижарий, церан доьзалш цӀерах, массеран цӀерах Дала тӀаьхье беркате йойла. Жовхар дуьххьал хаьржина волу президент вара. Тахана история кхин цхьанна агӀор юха яздан меттиг йоцуш, шен меттиг йитан йоцуш, шен турпалхо шен цӀе а эцна дӀавахана а ву. Дала мукъалахь, хӀара дуьне мел лаьтта, хӀокху дуьне мел долу, хӀокху дуьненан миччан маьӀнашкахь Жовхар цӀерца лаьттарг ву-кх, шен яьккхина йолу, шен йитина йолу турпал цӀе Жовхар Дудаева, дуьххьал хилла паччахь, дуьххьал волу президент. ХӀара дуьне мел лаьтта, лаьттарг йолуш ю Жохар Дудаев цӀе. Дела реза хуьлда, махкахой, ла мел доьхучарна. ХӀокху мехкан, массо а мехкашка, пачхьалкхашка дакъа мел лаьцначунна, сагӀа мел даьккхинчунна АллахӀ Дала диканца агӀор бекхам бойла шун, вежарий, йижарий, махкахой. Дала сий дойла шун. Нохчийн турпал къам тӀаьхье, Дала мукъалахь, вай турпалхойн цӀераш йицъоьйтур яц, айеш, шайн хьекъалца, шайн дийналца, шайн Ӏилманца, Дала мукъалахь, иза ду вай таханлерчу дийнахь вай герз. Ӏилма ду. АлхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу тахана, кегий нах, мехкарий къахьоьгуш бу, доьшуш бу, эггара лекха йолуш университеташкахь, массо а агӀор ду шайн специальносташ. Оцу тӀехь ду, хазнех санна чӀогӀа боккха толам бу, цунах вай доккха такхийде дезаш ду. Дела реза хуьлда, массарна а Дела реза хуьлда. Маьрша Ӏайла, махкахой. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. родила опять. О Аллах, на Тебя уповая, Дагиура, вновь горская рать, снова кровь и своя, и чужая, слив песков ручейков не стекла, не давал и двуглавым покоя. Смерть вечно к ним с севера шла, не давал и двуглавым покоя. Смерть вечно к ним с севера шла. Свобода или смерть, был слышен клич в горах. Свобода или смерть, да поможет нам Аллах. Свобода или смерть, был их боевой девиз. А ты не понял, царь, что это не каприз. Сто лицом радость жизни познать, не успев, пала в битвах тогда. Сколь листки после боя на бурках. Как клубится дым башен, их зарёй уходила опять. О Аллах, на Тебя уповая, Дагиура, вновь горская рать, снова кровь и своя, и чужая, слив песков ручейков не стекла, не давал и двуглавым покоя. Смерть вечно к ним с севера шла,